Amasan hiche YouTube channel ana ve ho jouse nabonun chibai. Tunia in houlimpi diu hile, amel ivet uva hijongle ihetsau hin Pu Mangboi Haokip, Kuki National Assembly a dia spokesperson ahin, topic chom chom, issue chom chom le gam le nam sung tongkha thei boina ho a jong ijat vei ham khat in houpi tauvin, tu chunga seilouva kho, alou theilouva seidoh dinga poimo ti khat a aman ahin gel jeh a kahung kihoulim diu hin tin. Kipa ume Mangboi, tuni nang toh avel a kihou thei kit dia um jeh in na. Kei jong kakipah e. Ahile tua, tunia in sei di hi halkhat nidang a isei ho sanga hung sensitive jep ding hin na. Ken a background halkhat hin touch ta di leng. Tu chung kahung kihoulim diu chu hile, tu masang jep ma Kharam Vaiphei na, Kharam Vaiphei kho a boina thilsoh ana um in, hiche toh kisai in sopi mi li ana kiman in, hiche sopi mi li kiman te hi thu kihedol in, ground report ti ding ham, ahiloule Pu Mangboi in report amu dungjuia hi halkhat thil hilou dol, adihlou lam tah a kiman ahi ti khat jong thu ahung um in, hiche ama pat a ground report hin ngai diu hin, akiman te jong amin u hi aman, aban ban in hin seitha jeng in tin. Ahile Mangboi, nangma gel dan in na, hiche mi li kiman te hi itobang a kiman ham, ipi condition ham na, hiche khu nangin aban ban in hin jep lha jeng o. Hiche chu ken jong phone ho hi atamjo a tracking ho che ahi kani tha hin, chule chu chu status um tapon. Tua kei video, achaina a khun arbitrary arrest kiti a khun na, cha khun um tan tin, chule tua chu mipi hetchen dinga chu, kei koma seijin nati hin, hilchen in nati hin, amavang ken kangaichat chu ahile, hiche nia thu jong kaching thei pon. Thanglin ipi tai amin pa, amin chu, text in bol lhon pa chu. Lungdim, Dimngal. Thangoulen Dimngel na. Thangoulen Dimngal in. Nang toh kihou ding chu atup mai bou in. Chule athil hin text ho sese chu nang kahin forward hin. Tua arrest information ho gei a na. Hichu hi kei jong thu kachin sot lou a chu, kasin sot thei lou a chu tua ka channel a khu kakoi hin. Hiche nia aman in houlimpi hon chu ahile, chu a nang toh jong phat khat na kihou ding hin, nang koma kahin pass in hin. Einin pan ilah na pa chu dang ahipoi, min tahsan tah a, inam sung uva thulutna ding mun dang kanei poi ji he o, atia panpi ngai khat na ahung tauva le chun. Thingnoi ho kichat di ham khat na chu avoid ga bol ding jong chu iti kasei tham, kalungthim na hin na. Kei, einin isei thei a le kimimo jong le, min tahsan na nei ta, ijat le nam min hita hi chapang hon. Thil ani khat na le chu ibailo dam. Thutah hung sodoh na ding chu, chu kit jong le. Inam sung uva apha pha kivaipoh na diu, tup na a chu. Ken jong hiche chu text thei chan chu ka text in, chubana chu, ka Facebook post an kahin tahdoh ahin. Ahi chu a chun, ama chun, kaju ju kasei hi ti jing in, hitin kaboi val tai anti kit in. Ken kadei chu ahile chun, nang toh kihou ding ju ahibou in, ken lampi a kamat tan hin ajou le, hung kihou hon in lang, hung sensitive val hen lang le, kei dinga mi a chun ipi jong le chun, eipao ti kitho jong le, nang toh hin na kihou a le chun boi jep dem ti dan a chu kalah hin. Hita chu ken kaga mat tang hin. Amavang hiche a chun return mai mai a jong chu hita chu hung ki surrender doh hin. Kei in hiche nabol a le, hoilai in um am, na inkote chunga effect um ding hi Kangpokpi langa um le. Hiche chu thil abana hung ding pa hi kavet na le adih poi ti chu hin. Aman hiche chu nilahdoh peh nan ti kit in. Ken tujan tadi chun ladoh thei ponge, taona kaman puma thil kapu soi kikhel na ding hin, min mi jouse pa ti ding hin. Ahi chu khel a chun, ken kalahdoh ding hilou. Nang joh in clarification nabol ding hi. Thingnoi ho hita kajumso na ahi a le, kanaote ho kimatna chung chuna, hiti kha tia thil kabol pa hi nati de. Chuti a le, Kangpokpi lang thingnoi ho chu, nang chunga lungnat keu lou a, kei chunga jong lungdam lou ding. Chule koi chunga jong lungdam lou ding. Chuchu thil khat kei chunga nahop veu chu ahitai, ahijongle kei chu a chun, thil ka ki withdraw ding chu ahithei poi. Chule atah khat hung sodoh na dinga chu, nangin jong, Hiche tahtah ahi ti chu nan sei ding ahi kati nai le ama hi thip mang jel ahi tai. Nangin jong nahin text na ho, ahi ha, ken ka forward na ho chu. Chunia hi, kei kachang hilang, imacha kasei be thei lou ding ahi tan. Nangin jong phet phat na nahet na chong le, kei mu jat namu a, kan thot jeh a chu nang chu a witness a na. Khonunga thina man ahi tu jong le chun chu chung suh ding a chu, nang chu amu chen, apho chen a, kan koi chu ahi bou e. Tua Pu Mangboi nahin sei hi, hitia, akimbalai langa kisei tobanga mipi ten nahet them lou diu hin ken, hiche background hin sei leng, tumasang in aboi nau, adeh a Lhanggimnei lang ana boi nau. Lhanggimnei lang boina adeh in, hiche Kharam Vaiphei KV khu boina thu toh kisai hin, isopiteu amin in hin sei leng na. Kamgoulal Khongsai, Seikholal Khongsai, Thangkhomang Khongsai le Lunminthang Dimngel ahin, amaho thum kimatna thu toh kisai hin. Hiche tua li toh, mi li. Mi li kan simlha hin na. Tua kan simlha mi li cheng hi, amaho hi akimat dan u hi very controversial. Ajeh apol umlou a kiman ahi tin, amasapen in Pu Mangboi in kei koma hin hilin, amaho hi, aman jong a inkote a pat a het jeh a hin sei thu hin. Amaho hi ipi ham, imacha toh connection neilou, mona neilou ngen, aban le hitia natohna chom chom nei na. Hoilai lai ham khat a um ho jong hiuvin ahile, hiche Lhanggimnei langa samsau ho thaneina blank paper kisign sa a kiman ahi ti hin, Pu Mangboi in kei koma hin seiyin. Abanin hiche toh kisai in asopi pau ti ding ahin tin, Thanggoulal Dimngel kiti khat na. Ama chu Pu Mangboi in kei koma number ahin pen, ama ten Thanggoulal tah in jong kei ahin call in. Sir, hiche kimatna thu toh kisai nang koma kasei nom e. Talk show bol hitin, thi le thi, dam le dam, ken kabol ding ahitai. Dihlou tah kanaoteu imatpi uvin, hiche vang hi kabol ding ahitai, ikihoulim ding ahitai tin. Ahile ken jong tutah ikihou ding ham, apetpet a ikihou ding ham katil, tuhin gamla kaumin, kahung kile tengle, thaini ham khat le bol te tin. Ahile hiche toh kisai in, akal lai ipi thilsoh um tam, khat pa jong hin, thi le thi, man le man, kho kasa tapoi tia nasei chu, alungthim ahin khel in. Nilhah khat hi nangin nana episode khat nana sem ham vang kahepon na, ken kasei kha naipon, amapa hung tengle, hitobanga, a inkote blank paper kisign sa, arrest memo tobanga, blank a kisign sa, isopiteu mi li akimat jeng hi, hiche seilou akhoh e. Gamsunga hitobang thalchoi koi hijongle hitobang sei vang, hitobang thilsoh vang, ken jong kadeipoi tia hi kana bol u le. Chomkhat louvin nangin episode khat nahin sem hile kilomin, Thanggoulal in, na Thanggoulal Dimngel in alungthim, alunggel ahin khel tan. Nangin nahin bol chu, hiche samsau ho na, thingnoi ho langa pat a gihna um ana hi ding ham. Kathi jongle kho kasa tapoi, hiche thu vang kasei ding ahi ti pa chun, kei koma jong hin call in, sir lungset in, U Mangboi ka call le ala tapon, a video ana delete dingin hin seipeh o tin. Hiche vang chu ama koma kisei jeng o, ken hoiya video delete dinga kasei dam kati na. Hiche a background ahin, nangin a background chu na, amaho itobang mi hiuva, tua Thanggoulal kati, iti pen jong nang koma chu detail tah a ahin sei ding ahin na. Nangin hiche a detail mipiten hetthem dingin, a detail halkhat hin sei in lang na. Hiche seinom na chu mi boina ding kisem ahipon, igam a hitobang tuchan jenga jong, hitobang dihlou tah thil kibol hi kideilou ahin na. YouTube, social media la na nom nom nasei uvin, thil imacha kikhelna ding um chom poi ti hoilou ding, hiche ho thil hung kikhel ding ahin. Tua kahin doh pen chu na, a background detail jep in mipite het dingin hin hilchen o. Che, nang naboina ji hi adang ahin, Kangpokpi lang chu amun amin ho, ken Lamka lang kahet theilou banga nahet thei ji lou e ana. Keinin hang sei ji te hin. Che, akiman mi li ho hi, khat hi, ni hi NC Phai, na, Leimakhong khu NC Phai khu mi hin. Aban kit a khat hi ahile hin, Phaijang Relief Center muna um hin. Khat hi ahile hin, Mandap Relief Center Kangpokpi muna um hin na. Hicho sese chu eiho milham lah a hi ahile hin, thusoh a kimu chu hiche A newspaper jong chu hin tahdoh in kati nai le, a newspaper jong chu in forward kit in. Hiche hon in mu uva chu ahile, sepai ho hin operation abol uva, thingnoi chapang ho kiman hisah uvin. Ama vang, kei video a chun, hilchen ho chu um tan. Hiche amaho hi milham mai mai hi a, Kangpokpi OC pa koma hi apui uva thingnoi hon. Hiche mun a chu, blank paper a sui akaisah uva, supplement a OC pa in, a case u chu ajihlut ahi tiu. Hiche a, a case kijihlutna, arrest information pa chu kavet na le hin. Lunthang Vaiphei kiti, B Lunthang Vaiphei kiti. Tua SDPO ani hi supplement ani tu chong le kei, jail kani lut lai a ini man pa chu aga hi khal khal kit in. Hiche tobang hi kei in ahile, a thingnoi ho chunga chu kaboipi ahipon. Ama vang, milham right pa chu na. Nampi sung khat na mipa khat tobang ahi ma le, hiche tobang hi iti thu tan dam. Solomon Lengpan mi chungchang, naosen chungchang ho thu tan tobang a chu kin jong kalah chu hin, hiche a hin. Hiche kahin boldoh na chu ahile hin. Kangpokpi lhanga hitobang ho thilbol ding hi a le hin. Security force hon, phat cheh a hi, Kangpokpi MLA nu hin, ki resign hen, ti chu ahin sep jiu hin. Chule thil khat asoh le, mi gup athi jiu a chu, ijat bang khat hung chopdoh na ding hi abol ding kei jiu hin. Hiche tobang ho dinmun hi a jong le hin. Kangpokpi langa thingnoi lamkai hon jong. Abol a, abol hoi jiu chu ahi. Ti chu, rehab camp dunga, lou ne, ai ne, gu cho jouse, ahung tup chat nu hin. Ahi cho tobang chu amin, ahi cho lou chu insung mi toh kihou toh a lottery lah sa a hin thahdoh ding ahi jeng in. Chule hiche vel a chu, jail sunga um James Kuki in jong in phone hin ama chu iti kei koma in phone ding pa ho chu khohsah lou in. Athi ding a mai a chu midang na ho banga chu a panic lou hin. Iti le Leimakhong a Karama mi that chu Kuki ho lou a, Meitei ni jail hung lut ham atin. Hiche chu politics si dan ahi bou e kati pen. Ahile, hiche a mi li, eimi li kiman ho sese chu hung lut tam kati le. Ahung lut poi ati kit in. Hiche cholo hi, CBI inquiry kiti Kolkata langa um jin. Kolkata langa lut ngai hoilai ham amaho hel about jong kagel a le hin. Boi kasa, hita mat uva kichai jeng chu ahi a le chun kei chun. Ko kasa pon. Gasei dinga, eima cha, eima nao ahi a le, inlhang te a cha ham loi jeng jong chu anei te phal lou hi la chu kipuidoh thei lou, kitha thei lou. Ahi jeh a chun mihem khat chungchang thu chu kagel a le hin. Kei jong chun, vo jong natna khat chu kanei hin, ipi le insung mite toh, eiho hi double government hin, government hi, Government of Manipur le India hi khat ahi kit tan. Tua eiho, thingnoi government na, government mama hin, British te khanga Daichar atiu na, double government kiti chu, chuti bang chu hin. Government ni kichepna khat chu, hung hi phat na chu. Kei jong athuh lal chu milham hin, chule hiche tobang hi, avel a hung soh kit na lou ding, chule mipi jong akhahdoh a thil ho hi, i right diu hi, isep diu hin, eiho right isep pau hi, mi khat right suhmang na ding chu ahipon, amavang mihem khat le mihem khat chu ihi jeh uva chu, ikijapi to uva, na itoh khom diu pa hi kadei hin. Hiti tobang Meitei te appeasement policy ahi a le, ukeng nate appeasement policy keng jong leu hen, mi chu adei chan in thahdoh doh jong leu hen, amaho pacify hi naisai lou ding hin. Hiche tobang hi, ikimaitopi ding uva le, iti kimaitopi ding ham, ahi a le, jail a lut uva jong le, amaho khorsa, sese jou a hung lutna, akhel a, mi ahin sol lut jeng a chun, aniu, kanga lakh 7 ho ahin thunpeh uva, chujong le, aniu khu tha diu jong ahin pe hin. Hitobang nam issue a galut kha hiuva le, athingnoi le hilouva, milham hiuva le, a insung mite jong chu console jong bol le, ma chong le amaho neh le chah dan lang ipi jong chu nampi ni vet diu pa ho chu ken kadei hin. Hiche kathusei ji ho hi vangse kakisah in. Ken langa hi nang toh ikihou pa ho hi nom kasa hin. Ajeh chu channel dang dang hile sotna nang jong nangah sah diu hin. Ajeh chu tua ikihou ji ho na kona hi, mipi jong hung lungna kim ding chong le akikhel ding a lom ho jong ahung kikhel diu pa hi katup ji hin. Amavang thu isei ji ho na, nahangsan poi nan tin ho jong um ji ding hin. Lou ibol lai a, ukai mo atah a, iphu man a le, tah lha den tabang kho hin na. akham kham a aphat dungjuiya hi thil hung kisei hin. Keiman langa jat le nam a dinga thu kasei pa hi, Kangpokpi langa kakhu kaveng ka insung mite ichan geigei a toh kha am, itobang bang boina to am ti jong chu, nahon, najan mangcha namat lou diu hi. Ahijongle, hiche geigei a chu mi aji acha gal a athi um a, chule, suffer le hi a le, kajat le kanam thutah lou hi a chu hi kei jong suffer ding mong kahe ta chu. Kipedoh ahin, insung mite dinga jong ha hin lom lou. Eima hin dan hi mipi dinga chu aphatna phachom tobang. Ahi chu tobang chu ahi jin. Hiche nin doh ji ho hi kahin donbut ji lou kom le hin. Nang lungphamo ji hin lang. Kasei nom lou chu kasei ding jong chu ahipon, ni khiu khiu anga chu. Kei nin doh ding vel khat la kadonbut ding, vel ni la kadonbut ding ti a kakikoi hi ahipon. Hiche tua chun kasei not tan. Human right ahi a le, sopi khat, thisan khat hi chu, khat a kah le khat, akipah ding chu dang him pouvin. Nam lamkai khat, nam natong khat chun ajat le nam mi, tua hi, ami mo pen hen lang, ami thei pen hen lang, achonse pen hen lang, apha pen hijongle, abona hi, kajat le kanam mi, kaphung mi, ka insung mi hi, tia hi lungput inei thei uva le hin. Hitobang thina hen lang, man hen lang, sepai matna hijongle hin. Imacha, atuma nai tha diu umpoi ti pa hi mipi chunga, kahin tahlang nom jeh a chu, hiche tua nin doh chu kahin sei hi. Clear kit hi a le nin dong pha kit le chun na, kei kaboi den. Hopoi, ken akah la la le hin jep lut nang katin na. Tua khu hile, abul hitin kheu kheu ji le hen, abul hi pastor, eimi pastor thum ahung kitha. Hiche toh kilhona, ukeng te mi gup hung kithat na. Koi tha hi kilou. Ahi chu khu, eimi te ijat ham khat hung kiman. Akiman ho ahung kitha, ahung kilha doh le. Hiche ukeng te mi gup thi ho jong athilong hung kimudoh. Ahung kimudoh toh kilhona tua hi Imphal a Morgue a RIMS ham hoilai ham Morgue a koi uvin. Hiche toh kisai a hi operation chelha jing ahin. Security force ho, Cobra ho, koi koi ho, Kharam Vaiphei kho a lut uvin. Tumasang jong, tua na, nang jong nan sei tan na. Esan te nupa ni akiman in. Hiche, eimi te chung thu esan te iti dan a Kharam Vaiphei a cheng thei nalai ham kati le thu chom chom ana leng le le na. Ahi chu toh kisai hin. Tua nang nan sei dan a pat le, tua i sopipa Thanggoulal a pat, Thanggoulian a pat a, ina het chu hile, tua akiman mi li ho hi, mona neilou ngen, hiche thilsoh ho toh kisamkaina neilou ngen, nasei banga, relief nati ham, rehab nati ham a um ngen, ga kimo kaidoh jeng ti dan deu khat. Hiche thusim ahin, mipi ten nana hetthem na diuvin, hitia one, two, three a hung kisei hijongle, aban ban a hung kikheudoh ji hin na. Ahile hiche mi li akiman ho hi, tua ipi condition a um u tam, a inkoten ipi asei uvam, police langa pat a ipi thu um am, aman ho, amansah ho langa pat a ipi update um tam? Keinin Thanggoulian Dimngal kiti pa jong chu, veng jou hih jongle hen. Pathen in veng mai hen lang, ama a kona thu le la ho het jiuvin na. Jongle hiche channel a, hiche thu kisei jousen jong, taona neipeh u tin. Ama jong chu, agina agichai bou in. Hiche chu ama hi, Lamka langa um ahitan. Ama vang na inkote boina to ding ahi kati nai le, keiho insung chu atoh ding um tapoi tin, insung thum vang chu Kangpokpi langa um e ati. Hiche insung thum ho chu, thingnoi ho toh kihoutoh uva na, keihon kalahdoh diu ahitai, kalahdoh peh diu ahi ati. Hiche chu ken hitabang agreement nei uva jongle, nin hetsah uvin lang chule, na decision u chu, nanghon clarification kibol uvin. Kei a chu ahile, thu le la, nanga chunga sei hih jongle, kei chunga chu ahile, lungdam lou ding mi jat bang khat kamu ahi. Ahijongle, ka struggle pa hi, jong kei a ka struggle a, nikhat le jat le nam mite hon hetthem uva. Milen milal ham khat hung kisuah le chun, amaho ki surrender bep ding hin, tu tadia vang chu ahile, might is right ti chu ahi jeng. Ipi jongle chun, jat le nam sunga thutah hung doh na ding, chule, i chonset u, i khantou theina ding uva chu. Kei jong, kahinkho hi hah hen lang jongle, mang thotho in kahi, chule, nangma vang chu, Pathen koma kipah uvin katipeh chu ahi jeng bou e. Kei a hi kho kasa nai sei pon. Tua hi sopi u mi li kiman te hi ipi kilhadoh nailou ham? A inkote toh kihou cham u tam? A inkote toh kihou toh jongle release mu hih lai ve tau. Akisei vanga chu hiche mi that case kiti chu, IPC jat ham. Chu alhom pen a khu 7 jail imprisonment na. Chu khu hi ji ahi bou e. Hilou kati, amaho hi nang seidan toh, tua i sopipa seidan a ba le. Amaho hi hiche toh kisai a kisamkaina jong nei kha lou, amun a khomi mong mong jong hilou, ti dan ni khon na sei na. Hiche hi koi party in ipi jeh a mansah u hidem? Ha, chu kidoh lut be be a nom lou ta, i thusei na jong min het din, Kangpokpi lang thingnoi ho na, ti de jeng, National Highway to pha ho. Lhanggimnei boss ho na. Ai, amaho. Khatvei nan dong, khatvei nan dong tring ka he lang kei a. Kei toh le kihou kha pon. Ipi ti le hoilai a pat na nangin Lhanggimnei nan kisah nom sel ham, hiche kei jong ka lungdong dong jeng. Hiche Lhanggimnei masang jong kan sei tan na, masang a counter question i kidon jong kan sei tan. Nikhat jong, hiche hoilai ham, Kangpokpi kho chet ham, Sapormeina ho ka he ti ham, pasal khat in in call in na, Gimnei te in. Sermon hi ham, tin kei jong hi. Hinge ka he koi nei tam ti le. Kei koi ka hin het ngai lou. Ipi nei noisena keiho Kangpokpi lang ho hi Lhanggimnei tia nei sa ham, ha? Atin ken jong. Tua nei houpi dan jong hi Gimnei mong mong chu la, kati le ama mo nui na. Hitobang nei hiuvin Lhanggimnei lang ho hi. Amipi jong Gimnei, agam jong Gimnei, jeh chu Lhanggimnei kiti jeng hin na, alhang pumpi a cover jeng hin. Ahile tua, ati hiche chu thil chom hin, ipi jeh pen mong mong a nan sah ham kati pen pa chu. Ahi chu la, athil na thil bol dan u na. Na thil bol dan u thil umchan ho i vet vet ahile adeh in Pi Nemcha in Deputy CM ahin la a pat le hiche masanga thilsoh ho a pat na. Hiche masanga thilsoh ho i vet vet ahile, athingnoi ho jong ana sao uvin na, esan te chena ga bulu ham, kikaptona um ham ti teng jong le hin, ana samo keiho lang ho toh te thei lou. Ahansan dan u le, galte chung sanga eimi le eimi, ei le ei chunga ahansan dan u le na. No, bothut policy ti ding ham. Lampi National Highway kihon ding deilou jeh a mi jan ham khat a kiphin uva ahile, gollhang khat kikap lum pai jeng na. Athisa, akhonung thu kisei thei lou, asei masasa, thi thu thu ding ti ho vel nahi uvin na, nangho hi. South Korea sang jong nakho jo uvin, Kim Jong Un sang jong nakho jo uvin. Hicho hi, hesa in koi jeng utin, agimnei mong mong, Lhanggimnei chun hi jeng tauvin. Ahile tua, akiman ho hi na. Ahin, kote ni pian sei kha uvam? Tua Thanggolin chu hi jeng a na. Aman sei chu, hiche kalang chu kakinung hou hon talou. Nang toh nakihou ni, akichai nia chu kei nang kakihou talou. Ale, nangin episode khat na sem chu Thanggolin ahin sei jeh a nanung delete am ahilou le, tia nakoi den jeng ham? Kakoi den chu, hiche ka delete na dinga chu, khatvei hi barok a nan delete e tiuva, kakoi den kit, abana ni thum itippi kit uva, kakoi den kit. Ajeh chu, kei video sem ho hi, thutah la tah ho hi kasei ha le, katahsa joh nai bou in na. Ka kit na le, Pathen a kona, aning kah ho hi, intellectual diuvin kihou thei ji le hen. Kona chang khat tabang khen si ai sana, FIR, verbal a kabol a bana written kaga sei lou in kisana jong chu. Go le dai, juham vet na, ka bullet cha jong chat thei lou liu a um hin na, hicho tabang ahi ahi. Kanui manga le, amo dinga jong phalou ding, kei dinga jong phalou ding, khat soh ding ahi a chu, abana video kasem a, Pathen in anompui ta kakoi den khu ahi. U Mangboi te kihou nga nga lai le, esan te nupa khat hung kiman chu, iti dan ham, hiche KV khoa chu amaho cheng den nalai u ham? Kha, amani hi, ta kei gopna hi, Haram ti dong chu hi behseh lou, Leilon Vaiphei na. Hiche khu ho chu ahiuvin. Gal lai a chu, achate ho chu duty po a le. Kicha uva Meitei lah langa, ga lhailut pai jong chu amin. Hiche te ase teni chu kum hen tah tah ahi tan. Achate ho min jong chu Leilon haosa te min ho jong alah asah uva hita chu aum nalai uvin. Eimi kisuh den u. Meitei eimi kisuh den jat bang khat um den ahi bou eiho lah hi. Nung jong nung jam lou hi la, hicho chu hin. Hiche hi, gal a kona na le hin. Controversial tah, chule kinelna thei tah hi. Amani kimat nia chu iti lhang min het lou a, iti le. Amani chu kijotna jong neipi kit lou a. Aban kit na, hita, Meitei te lunghol uva le, ahi chu tabang jong chu matsah lou ding hin. Aman ding hon amaho ti jong mat dem ti ho chu. Political intimidation kiti lang ho na, ai chi lang thima khu hung leng doh ji ai bon ta, Lhanggimnei League kiti lang ho he, thil a kibol deu si he. Keromi kah ma le ribang a kikhum tabang na, ai chi tabang thim thim khu tama tam ji ai bo e. He, tua kan sei hi, ka sei khel a le khu mipi ten ana ngai ma hi ven lang. Thilsoh, hichi Esan te, ilo Ukeng te mi gup thina toh kisai a kingo khu pen hi, Kharam Vaiphei ham, Leilon Vaiphei ham, hichi ka confuse ta din. Leilon jo ham. Amun chu nai a kin nai chu. Ilo kati chu, Esan, Ukeng te na kiphin na uvin a haosapu man uvin. Hichi khote, hichi haosapu he ti tiu chu na. Leilon jo ham, Kharam jo ham, hoichi pen jo ham. Ka sei khel Kharam ba ha. Kiti chu, Kharam kiti chu aning lang chu ya na. Cha, eiho la a Vaiphei te khu hi, khu sagi he, khu get nam khat ja, abon uva chu, Leilon khu ke he ya na. Meitei ten gam a ti ding deilou ya chu ba nei chang tu bul phei u chu. Ai chi a chu hichi pen chu mention nang la kho ji deilou pi chu. Oh, khuti jo na. In khat le ni jo hung kihal kha in na. Jingkah khat ham, nilhah lang ham. Jingkah mata hile kilom in. Sopite mi akitong kha jong um in, hichi khu Leilon ha Kharam ham. Hichi chu Kharam, hichi chu Kharam Vaiphei tua KVV hon duty post ani kisim uva, sang ni kilahna mun, tek sang ni kilahna mun kiti lang chu na. Hichi lang chu gai. Tek sa. Ahile tua nang gel dan a. A inkote hin tua, hichi arrest memo na. Blank a soi kikaisa jeng hi police te koma ga complain lou ham. Ahilou le police te thilbol mama dan ham ipi ham. Kangpokpi lang chu government toh thingnoi chu thakhat tabou chu. Thingbatna sei a. Lamka langa hile thingnoi hoi sang jep kitna police lang hoi nai le atolop akisan mai mai a na. Chu chu ahi bou. Tua update chu imacha um thei be talou na. Ahile, hichi nan sei a, khulanga thingnoi ka, Lhanginmei langa thingnoi ho hin, hon jong delete in an tiu ham. Ahilou le, tua i sopipa bou in an sei ham. Ipi pen chu. Tua na thil episode hichi mi sopite mi li kimanna chung thu ahi na. Delete in hin ti chu koi pen ham. Ka insung mite, ka insung mite hon. Henge, henge. Thingnoi ho jong ajaovin, chule police ho jong ajaove. Ahile, hichi lang hi, hichan in khongai ta ding le na. Adang tu masang jep, tu nai cha khat in ipi pen tah na lunglhai mopi ham na, ipi pona na nei ham, ahilou nang jong Lamka langa exile na, politically exile tobang na hung um vanga na inkote hi na sopi na sanggamte Lhanginmei la nan dalha ho, amaho chunga samsa ho hin ipi pi ana bol jeu ham ti vang hepon na. Hichi na Facebook le na YouTube le na WhatsApp la na hin post in Pu PS Haokip toh na lim na hung kilai na, cowboy thet in na sam jong sao in lu cap khat jong nan pi cap na, lukhu khat jong nan kikhu in. Police hon ka insung mite anoise val tauve, Sinai camp CO Pu PS koma kithum hen, anop le thingnoi kilut doh hen. Sajet in kitham u hen. Ija gam tum dei i um lou le equality kapdoh tho ngai dan in aume tin emoji nuina khat na bol in. Hichi ipi ham, mipi tampin ahet nom diu hin na. Kei koma hin dong chet va um pon, kei jong khatvei beh hin call ding kati le. Hichi nan post jou kah chun chomkhat hi na phone number jong aki switch off tan na. Vet thei lou in tongdon pha lou in um tan. Hichi ipi ti ham hin sei chen o. Hichi hi thingbatna sei a, lainatna ma um hin. Tua, i kibol tu ding a le hin, RTI Act nga khu na, lut kit ding ahin. Chule, thingnoi hon, police ho, camp a, police station dunga, eiji cha koi u chu, ei dinga chu, asep hin. Ahijongle hin, mipi hin, i het thim mo behseh jeh a hi, hichi chu kan khat ne. Ipi a chu chung suh ham tile. Police station na hi, kei seipeh lou piu chu ahijongle hin, a phone u hi locate ka bol ji le, akitoh lou phat le hin, ka khol ji a imu thei lou a ka um hin. Hichi, inkote hi, ha ku behseh chu ani hitan, hichi a mon jong. Ajole thil ipi pi hin sei inte ta chu i hetsah lou in khonung peh a ka het hin. Warning ho, insung mi a um jeh a chu, ga che uva, thil ajat jat adoh u hin, chule. Hiche hi ka inkote jong chun sut lai silpi tiuvin, chini bong noi ho achai uva jong le, police hon alahpeh kit lou hin. Ama vang chu ahile, amaho ngaichatna hilou ham jong chu kahe. Kei koma chu sum nan thot diu hi. Bong noi kachai uvin, chini bong noi kachai uvin ahile, sut lai silpi custom kahe pouve tin. Hiche chun, juice kachohpeh uve tin. Juice nachohpeh uva le, hiche chu Kuki custom dihtah ahi. Ulmong nachoh uva le, siki bel kitin. Abana 2000 man ho khu makhai bel. Chule hung man tam 3000 man lang ho khu, dangka bel ti ngai tabon na. Hiche chan gei gei a chu ani kikhalai ti uva ipi ham khat ho chu ahin. Hitia insunga kadalhah ho jong khu seimo lou le ithi ni le gancha ho lai kusa na ding vohcha ho kihol ding ho khu ahi bou in. Amaho advice a chat lo ding chu kahi pon. Phai a police station a ka um a jong chu kasopi ho hi agan a gan thei hin. Mipi dinga nop jiu angai. Tua kei langa kahung doh jong hi pasal cha lo chu numei in ahet chai kei ding jong chu ahi pon. Insung mite jong chu ipi man lo ma kikou ham jong chu um thei pon. Eima crime ahi a le eima crime chu hi jeng ding hin. Hiche tobang kavet na le hin. Kei jong chun kagel a le hiche struggle pau hi asot ding a le hin. Kicheh chetna hitia hi thulhang seh ma jong le mihem in ka support na ta, Facebook ho WhatsApp ma support tailou a, taona eimanpi tailou a, imacha umlou thotho hi a le hin. Equal treatment chu um uma umlou chule safal society sunga kitah hon sung safal hi sanga tia chu kei jong chun. Hiche chu kagel mong ahi pon, kei a hi phat sa a hi plan A, B, C ta kakivaipoh ahi bou. Hiche chu neokhat, lungthim nat ji, chule insung mite jong ani lungneo hih uvin. Nangin nasei, dudh ka dudh, pani ka pani nati ta na. Ahi chu te tabang jong chu kasei. Mihem khat chu sangtah a vantil banga chon thei lou dinga la nui langa thilha pu hung kisoh e kiti te tabang jong chu mihem in kha um nom e. Hiche hi kei vang chu nai le phung le chang in jong kala pon, chule insung, nam sunga kitomo ding kadei pon, thi be man be ding kanei pon. Ama vang ilah uva, ahilou lou a, ikivaipoh pau hi ingah thei diu ti pa hi. Hiche tupna a hi tuni geiya chat lo lo kahi bou e. Nasei dan hi aning jong natheu, nakheu kha pon. Hiche na status a nan post pa hi ipi nalunglhai mopi ham? Ahilou le hitia kichepna tobanga mi suhkichatna dinga psychological warfare nakichep ham? Kasei chu namatdoh thei lou chu. Ken mandoh jongle mi amol pen in nu, CK Lord seidan hile ABC helou hon ana mat theina diuva seiyin kati nom e. Kangpokpi lang grammar toh Lamka lang dictionary kibang lou a, i kidoh ji hon hi detail ji vala na le boi ji. Hiche chu tua kan sei a kan khat chin, kasei nom chai le, lou nalho kha le, ukai chu lenpi tah a itah jong le kan lou. Jinga mi naphu kham kham diu, tahpi ji jing ai. Nang hi, Lhanggim neite Solomon tia kan min vo jeng di va le. Thu hi, ahilou le. Lhanggim neite Birbal na. Birbal iti ham, Bilbal iti ham. Ahile, tua hi nang, ipi ham, nang, nakoma threat ti ding ham, warning ti hi hung nasa cheh ham? Katina chu, na phone chan gei switch off in nakoi in, phone number dang dang naman tam ipi ti ham? Warning kiti chu um jong le chun, mi kon khat in Facebook a pat na khu mi tama tam hin, nadammo te kakithopi ding ahi, atiuvin. Ka number, WhatsApp number jong ahin thum u. Aban kit na GPay number jong ahin thum u. Asum la hung mong mong lou. Amavang hiche number ho chu, koiya ham verify di le bol a le, aboi aboi ngen na. Hiche tabang chin kasei banga chu jail lut kha kiti hi mi jong jat bang khat hung kisin ahi a chu, hiche hi avoid bol ji khat um hi. Hiche tabang chu kidisturb sah lou ding katup a chu kai khat ahi bou. Tua jong hi ka location ho la kisa bou jong atama tam bou chu. Eiho le ho kithamtona a chu Mossad te le KGB, CIA te sanga chu ina sat lou bou chu me. Ka location ho la kisa bou jong atama tam nati dan chu. Aum dan hi nang jong Nu Hoinu banga Michael Vantilin nan umpi le le dan ham. GMFDI thu na lunglut na lai khat nai, chubang sia min se leu a. Nu Hoinu. Min se nan ka gel poi hichi. A GMFDI to kai mat da tin na. Ka tina chu nang jong Michael Vantilin na hin umpi le le dinga na ginchat tho ham. Na ti dan chu Michael Vantil chun kei hol ding. Hello, na thu het dan hi na. Ka location ka umna hol a kisaboi jong mi tamtah um e ti chu. Thuphon, na, thuphon um dan ham. Mi cha lo a thudoh a kihe ji ta bou chu. Tua hi langa Thanggoulen a gihna jong chu, chu cha Lamka jong chu keiho mi tamtah um e ti chu la. Chu chu na het ngai chu la. Amahon locate a bol ding u. Police station a pat na khu tracker ham khat ai khat ding u. Langa hi supari kilal ho mi na gui thei na lai chu me. Ai chu pa chu kisei bou chu me. Nang Delhi a nam vang a chu ta ta ti uva la bol doh lal ding u nai sa. Australia um Jalun ho lo jong mi na gih u chu me. Mei ol mei not, ai vang chu preventive measure. Kei call hung tho tho in, a hung lou ahi pon na, kei call hung jin. Call hung iti vang se hom le ka nuisat tho jeng hin na. Tulai hi. Henu neng lou tama ngaltun thusei dan le. Thingphung tina hei cha kiphut so hi tai ti tobang hi jeng in kichan di masa um pon. Ahile, achaina lang hung lut jep le hen na. Lhagit nei lang hi, ipi tia, neh le chah hahsa u ham ahilou le. Hahsatna um lou bia, hitia hinkho aman man nalai u ham. Blockade hichan um ta. Hahsa hi dam. Inkote am ja. Chini jong sel khat na, 100 khat apha ta chu. Chule naosen bong noi ho jong. 270 ho man ho chu tua hi 350 lang ho pha na. Dukan ho jong cho de behseh nam ta poi tiu cha. Ipi a future mabana thilpha hung lhung di um thei lou ham. Nang mudan in da nang hi politically ke Kuki National Assembly political party a spokesperson khat nahi a le thu jong politics line jong he tho din na. Tua cha chan hin highway kihonsah jou lou ham ipi ti ham. A government chu ho, a formation la ai au hi wa chu, hiche a victim card hi kile doh thei lou chu. Tua, vannoi hetna jong, WKZIC, UKC, kiti ho, Kuki Inpi ho chu ahile, amahon dei din jang tauvin ti. Ahi chu mina jong ko, chan gei bang khat. International pressure gei a hi kailutna thei ding um hin. Amavang tua kin kana sei masat banga chu eihon popular government noiya minister ho jong hi ding u, aban kit election a dinga khu thil khat i dal tete uva ahi a chu, hiche ideology hi ki clash ding ahi a chu tua hi mun dang a kona jong imacha kisei lou. Athu genthei uva ahung nasat behseh phat le chun asei dinga lom ijat bang khat jong chun ahin sei pan bep ding. Tu tadia chu isei lai sea chu amaho formula chu amahon achihna tah a kiman ding uva chu kikoi jeng hi. Ngailut da jong hilou, kilungset da jong hilou, chule apotdohna diu jong chu kisempeh nom jong, kisempeh thada jong chu hilou. Ahijongle chomkhat kive pat pat ding ahi bou. Iti vel a hung kihong thei ding ana gel am? Hiche Naga lang ho group ho nai vetna hi, i vetna le October dung gei khu blockade. Ahi chu kichai la khun kikap tu tah tah pa khu abol gu nu na. Ahi chu khai bou mo. Hiche lang jo a nangin na gel na, nangma lunggel a. Kikap doh, amaho hin kikap tu ding bou agel e ti hi nang gel dan chu na, tuma sen jo na, na sei kha jep in, i kihouna. Kipa um in tuni, Pu Mangboi Haokip toh phat sot a kihoulim ding kiti jongle, kihoulimna ding topic doh ding hi phabep aum in hinla ama hin kho ja thei tapon, ka thusei ja thei tapon, in langa gojut ana sat behseh jeh in ka kihoulim thei tapouvin tua jong in mo vet tho jeng tan, aja thei be lou tan. Ipi pi le tuni kahung kihoulim nau hi, i gamsunga thalchoi ho, samsau ho, chalo dan adeh in, lhanggim le langa ho thilbol dan hi adih poi. Hitin milham ho, mipi ho, suboi hiuvin, sukicha hiuvin, thil dihlou lou bol hiuvin, ti hi ama ahin seinom hin, hiche hi thutah le thujou vang chu aki verify thei pon hinla, athil umdan ahin sei ho, asopite a pat a i ngai ahile, Hui mu lou in thing na ling poi ti kho hi mai jeng in na. Adang hi mipi te lunggel in koi u tin. Ahile, i kihoulim nau i chai masang uvin na. Mangboi nangin tu chung i kihoulimna toh kisai a, na i thil sei ho toh kisai a, mipi ten ahet diuva, adei, na deisah, mipi ten hiche ana hechen u hen, hiti hen, khati hen nati na. Concluding remarks khat hin bol o. Kipa men. Hiche tunia ka kihounan topic pa hi ni nga masang dunga chu hin sem thei ahi tan. Ahivangin, i sopi pau Mun hi lhagao a dangchah i tam jeh uvin, crusade aha bol val uvin ahile. Hiche a chu kahung lut thei lou hin. Amaho jong kihou chimset tauvin tin. Chule, Wing Commander H Vaiphei hin. Tunia hi keiho hi aching dih, athem dih jong chu kahi pouvin ahijongle hin. Gam mi kaphalna dinga tui nih hen lang, tui theng hijongle, thakhat hi ti banga hi. Keiho hina a hi kalhinlel nau jong tampi um ding hi. Ahijongle hin, tunia hin, houthu a, akibuin ho jong chu thil chom a kakoi hin, ahijongle hin, jat le nam a dinga, thei khat hin sei a, step khat hin lai uva hin. Abon kei uvin, YouTube sem ho jouse jong. Eiho, idea express bolna diu umlou ahi jeh in, newspaper ho iman tabang uva iman diu ahi jeh in. Amaho jouse chunga jong kakipana kahin phongin, chule ave ho jouse chunga jong kakipana kahin phongin. Tunia i nampiu hi, mi chung ho le mi ngol hon isuhset deh peh uva ahi, asemphatna ding hi thil dang aumpon. Kitahna inolhah diu, chuchu ahi bouvin. Tuna jong sopipa jong hi, alhinlelna tampi um ding hi. Amavang tuna hi bulldozer la lampi hin suta bang hin. Aban kit le aching athem officer lang ho hung lendoh kit na le black topping phatah hin bol ding jong chu um kit ding ahin lai in. Tuna kei jong hi kasei banga chu, limited freedom hin alai kahi bou. Hitia a chu ukai ka neo neo a kakitahdoh a, aban hon chang phu ding kahi khat ni. Tuna i gamsung uva dinga, freedom of speech and expression kiti hi sopipa Mun jal a kona hi step ichan gei bang khat na hung machal u hin, ama jong, houlam thu a, akibuin ho toh hin havat cham hih uvin lang, chule ama jong hiche lang jong chu avoid bol in tin, hiche amaho hung boi phat na dang ahipon. Pastor hon akihilchen ding u khat, ahilchen jou lou uva chu chu ahi bouvin. Bible dungjuia chu chia le, Pathen thu kiti hi gospel kiti chu kipana thupha hin, ngailutna puma sei ding hin, tua i boina u hi, what is God? Tile God is spirit akitin. Chuchu spirit jouse tahsan ding ham tile, how to test the spirit kiti khat um kit hi. Hiche pa chu, pastor hon ahina banga hi, a test lou, chule a formula kitoh lou a hi, aboi lou ding ho aboi pha, iboi pha u hi. Ahijongle, hiche thudol a, mi jouse interaction iche pau hi kipa men. Chule, aman jong, hitobang ho, thil abolna hin taona, geldoh jing u tin, i namsung uva thutah atailou, isudam diu aumpon, chihnan jong isudam pouvin tin, chule ngolnan jong isudam pouvin tin, thutah bouvin isudam diu ahi ti pa hi, keiman. Tuni hiche channel a hi, mangcha hi kahin sei hin, min dang dang seimo ahipon ahijongle. Tu abang khai khat na channel ahi a chu kin jong. Ama toh kihou hin nom kasa ahin. Chule aman jong, adei bangin, aginchat bangin, ground reality ho hetlou chun idong thei be pon. Chule kin jong, kangaichat ho, political thoughts ho ahi le, ipi ham khat ho seidoh na dingin jong, a situation ho hi kahidoh thei ji hon pon. Chusanga hoijo phajo a, jat le nam a dinga thu kahin seidoh thei hon dingin, keini ding jong taona nin kop jing uvin ti pa hi. Achaina pen a kahin sei nom chu ahi. Nangin achaina nahin sei ngal ngal ahile ken jong nanga, nang chaina chu hin chai vat vat in katin na. Kei hou thudol a hung kikum kahi pon hinla. Mi jouse boi gam ta, i gam a seilou theilou. Seilou theilou a hung kho ta hi jeh a chu GMFDI te hi ken kamel het khat le ni kana temin na hung uvin lang. Lelkhom utin, sutkhom utin, discussion na kihoulim ute. Apom lou khat toh, apom khat toh, kei mediator tobangin hung touving katin, kihou leu hen, mipite het dinga, hoiche lai pen chu ipi ti ham, ipi ti pen, ipi pen chu itobang ham, tia hi kihoulim ding kati le. A GMFDI lang ho khatcha anom pon, nahet nom aum ahile ken phone in nahil chen nange, ti ho vel na, ahilou le nahet nom ahile, amun tah hung in ti, amun tah hung kihung theilou jeh a chu, hitia nakidong thu hin. Abanin, Halkhat GMFDI thu kisei le, meichang toh vetkop ti tobang in na. No, hi, nangho kiti jeng le nang jong active member, permanent security member nahi jeh in, nangho kiti jeng le. Hiche mi adem, aseise aum ahile, lhagao ahung kiphonna mun chu adem aum ahile, lhagao in alo lo lo tahen, nangho hin Saipi lam jong na jo thei jeng lou ham? Mi hi gi kita na gi van, tobang ham super power choi tobang a na. Hitia bol hi thil dih ahipon, kei hou thudol a kikum kahipon. KBC, KCC, KCA, EOC, ECA, ti ho khatcha kakikum pon, hijongle hiche GMFDI na, ipi, gunda group tobang type in tin na gam tin lei tin abol uvin na, ahi ti jeh a chu hung kikum kha kahin. Kei adehset a hi Evangelist Sonneo kahoupi in, abana, Nu Hoinu kahin houpi ahile, hiche khu CK Lord in stage chunga kamin ahin la a, hita kapenna kho le ipi ipi chan geiya, sepai pension, half pension, full pension ti chan geiya ahin sei to ahile, hiche khu reply kabolna ahi bouvin na. Abana hiche toh kilhon in nasatah in BJP te Godi media wing party jong nasatah in ahin kap uvin. Hiche lang hi kei, ka interest jong ahipon hinla, gam le lei aboi tan, insung tamtah aboi tan, khosung, khochen tamtah aboi tan, milham tamtah aboi tan, GMFDI jeh in. Ahi hiche jeh a hung ki cover thu hin. Ipi ipi le kipa um in, aban kihou sao ding kiti le la, Pu Mangboi umna lang hi, Lamka lang hi go aha jut behseh jeh in, aman jong aja thei tapon. Nidang phat dang teng le topic chom chom kihoulim ding. Injo a aban asei ma banga, thutah seingamna, thaneina, freedom of speech and expression inei diu ahin, anei lou jong inei kigot diu, maban teng jongle, lhanggim nei langa pat a, news media channel ham ahiloule YouTuber khat le ni beh ahung um diu, amaho ground reality, agam dinmun video coverage hin bol ding mi khat le ni te beh ahung um theina diuva ken jong personal tah a katilkhou nom hin tin, ipi ipi le mipi ten hiche kahung kihoulim nau toh kisai a topic kahin sei kha ho toh kisai hi comments langa kijamat jiu tin, kana sei ji tama bangin comments abon a kasim soh kei hin ka reply lou vanga, hiche comments ho a pat a ken jong thil thah thah kahin het be a, maban kihoulimna dinga itiham khat a hi masala hung pang ji hin hetna chihna ti dam na. Athu thil umdan, agam adinmun le thil chom chom, thugu lagu hetchetna hung um ji hin, comments langa kikum jiu tin, abanin machal jing utin, igam le nam a dingin pangkhom jing utin, khut le khut kitu in, dalha chom um louvin, alen aneo, officer, officer lou ti um louvin, aching angol, aching athem ti um louvin, nam khat chi khat jat khat ihiuvin, pangkhom in, lelkhom utin, kihoulim utin, thalchoi vangin power nei taute, ti hi thuchaina kahin sei nom hin, muntina um hiche Pu Mangboi Haokip toh kahung kihoulim nau, ana ngailha jouse nabon un chibai le mangpha. Kipa be Mangboi. Kipa.